Чӑваш студенчӗсем малашне вӗреннӗ вӑхӑтрах республикӑн Патшалӑх Канашӗнче пулас профессие хӑнӑхма пултараҫҫӗ. Паян Правительство ҫуртӗнче Шупашкарти коопераци институчӗпе парламент ҫавӑн пирки пӗрлехи килӗшӳ турӗҫ. Раҫҫей коопераци университечӗн Шупашкарти коопераци институчӗн ректорӗ Валерий Андреев тата Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн председателӗ Юрий Попов пӗр-пӗрне ҫирӗппӗн ал тытса саламланӑ хыҫҫӑн килӗшӳ ҫырчӗҫ. Ҫӗнӗ килӗшӳ организацисене пӗр-пӗрин опычӗпе паллашма тата усӑллӑ информаципе ылмашӑнса ӗҫлеме майсем туса парать. Практика тухнӑ вӑхӑтра студентсем Патшалӑх Канашӗнче пулас профессие хӑнӑхма пултарӗҫ. Ку вӑл ҫамрӑксене малашлӑхра ӗҫ тупмашкӑн та пулӑшӗ. Паян алӑ пусса ҫирӗплетнӗ килӗшӳ тӑрӑх малашне пирӗн депутатсем те коопераци институтӗнче парламентари ӗҫӗнче кирлӗ пулма пултаракан хушма пӗлӳ илме пултараҫҫӗ. Паянхи кун пирӗншӗн те Шупашкарти кооперативлӑ институтшӑн те ҫакӑн пек йышӑну алӑ пуснӑшӑн питӗ хаваслӑ кун пулмалла. Мӗншӗн тесен вӑл пӗр енчен пире те ӗҫлеме ҫӑмӑллӑхсем парать, и вӗсене те пулӑшу пирӗн енчен Госсоветран питӗ пысӑк пулӑшу тесе каласшӑн. Мӗншӗн тесен ҫак студентсем вӗсем питӗ нумай студентсене хатӗрлеҫҫӗ. Вӗсен хӑйсен институтне вӗрентни кӑна мар, ҫавӑн пек тухса курса ҫынсем мӗнле ӗҫленине курсассӑн вӑл вӗсене вӗсем пурнӑҫра пысӑк ҫитӗнӳсем тума пулӑшать. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек килӗшӳсем вӑл туни кирлӗ. Вӑл ҫак пӗр институтпа кӑна мар, ытти институтсемпе те эпир ҫак студентсене хамӑр пата практикӑна илмешкӗн яланах хатӗр. Икӗ енлӗ килӗшӳ алӑ пуснӑ хыҫҫӑн тӳрех вӑя кӗрет. Ӑнланмалӑх е чӑрмав сиксе тухсан документа улшӑнусем кӗртме пултараҫҫӗ. Паллах, пӗрле калаҫса татӑлса. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Евгений Анисимов.